Salvi sitis, discipuli, vel vos qui studetis lingue latinae ecclesiae. Hodie videbimus et inspiciemus textus quos ecclesia nobis offert in octava omnium sanctorum, vel per octavam potius. Hodie in secunda die eiustem octavae, non in octava omnium sanctorum, ergo in secunda die plerumque celebratur commemoratio omnium fidelium defunctorum, sed olim et fortasse ad hoc in quibusdam usibus invenitur textus qui sequitur. Ecce, in secundo nocturno de sermone venerabilis bede presbyteri, sermo 12 est de sanctis, lectio quarta. Quam laxo sinu, non id est ut modo dicimus vel solemus autem Anglice loquentes dicere, non fortasse brachiis apertis, non laxo sinu, non in sinum recipio infantem, vel interdum etiam alios liberos, non meos eram plector. Quam laxo sinu significat quam libenter, non sicut mater de prelio revertentes, eos qui de prelio revertuntur, non O quam laxo sinu recipit eos civitas celestis, celum, non est Deus ipse. De hoste prostrato trophea ferentibus occurrit. Id est mater ecclesia etiam occurrit, vel obviam it, non ferentibus iis qui ferunt trophea, significantia victoriam, non tropheum accepi, id est victoriam reportavi, de hoste prostrato, non trophea ferro, si hostem prius prostravero, non ergo hoste prostrato, ablativus absolutus qui significat victoriam, non quid aliud cum triumphantibus viris et feminae veniunt, quae feminae scilicet, cum seculo sexum quoque vicerunt, ergo victoriam reportaverunt feminae, et non solum vicerunt sexum debilem, non vel fragilem, sed etiam saeculum vicerunt, non id est diabolum et omnia quae offert diabolus, non in mundo. Et geminata gloria, id est fere duplex gloria militiae virgines cum pueris. Transeiuntes, virgines transeiuntes transeunt, virgines cum pueris, non id est juvenibus masculini generis plerumque teneros annos. Id est superant teneros annos, quia plerumque si paucos annos natus es, tu non multum potes facere, non ergo si transis, si superas teneros annos, tu viriliter agis, non ut vir, non ut puer vel puella. Et quo modo vel qua ope, quibus auxiliis virtutibus transis vel superas teneros annos. Tu non est tener puer, non sed velut vir, viriliter agis. Sed et cetera fidelium turba, aule perpetue regiam, non aulam regiam interdum dicimus, intrabit. Cetera turba, reliqua turba, non fidelium, aule perpetue regiam intrabit. Qui, scilicet, fideles, sinceritatem fidei observaverunt, vel servaverunt, servavi fidem, non retinui fidem, id est observaverunt, servaverunt sinceritatem fidei in concussis disciplinis. Id est non concussis disciplinis, non legem fregi, id est non frangere legem, significat, non et qualis est ista lex vel disciplina in concursa non fracta preceptorum celestium. Id est precepta quae mandavit Dominus ipse, non unita pace, non
ad hoc ablativus absolutus qui pacem integram et ideo caritatem integram significat, non è quia caritate observata etiam pax conservata est, non è? Pax et caritas simul franguntur. Optime. In proximam lectionem, ci dicet quintam, ergo agite, eamus, agite, nunc, fratres, aggrediamur, age, et inde conjunctivus vel exhortatio aggrediamur, iter vitae, vel viam vitae, possemus ita loqui, si velemus, iter vitae aggrediamur, revertamur ad civitatem celestem, in qua scripti sumus, nomen nostrum, speramus autem, invenitur in libro vitae, in qua scripti sumus, etiam conscripti sumus, velut milites celestes, et cives decreti sumus. Id est vocamur cives celestes, celestis urbis. Non sumus hospites, sed cives sanctorum et domestici, id est qui domi cum Deo vivimus, domestici Dei, etiam ilius heredes Dei, si licet, coheredes autem Christi. Huius nobis urbis Januas aperiet fortitudo. Fortitudo, quid aperiet nobis? Aperiet nobis fortitudo Januas huius urbis. Fiducia prevebit ingressum laetum. Fiducia, id est fides, quoque, ingressum prevebit. Et latum ingressum significando, quid dicam, non introitum difficilem, id est velut semi aperta janua, sed revera plene omnino aperta est janua. Consideremus ergo inclitam urbis ilius felicitatem, famosissimam, et recte, convenit, in quantum considerare possibile est, in quantum licet considerare. Ut enim vere est, comprehendere nullus sermo sufficiet. Nullus sermo sufficiet. Quare causa ergo sermocinamur? Ut in quantum possibile est. Considerare poterimus. Considerare et inde fortasse non comprehendere, sed aliquantulum intelligere et percipere quod adiutorium fiet nobis, in itinere vitae. Tandem in sexta lectione dicitur de ea in quodam loco sic dicitur de ea urbe in quodam loco quod affugiet ibi dolor et tristitia et gemitus. Id est non remanebit ibi, non erit. Quid hac vita beatius? Quid beatius, et semper in comparationibus istis, comparatio vel cum quam, id est quid beatius quam hoc, vel quid beatius deinde ablativo casu vita hac. Id est nihil beatius hac vita. Vel nihil beatius est quam. Quid hac vita beatius? Nihil. Ubi non est paupertatis metus, non egritudinis imbecilitas, sed potius fortitudo, vires sunt. Nemo ledetur, injuriam patietur, nemo, irascetur nemo invidet, cupiditas nulla exardecit, quia revera cupiditas velut ardor videtur, vel sentitur in venis, in corporibus et in animabus nostris, exardecit nulla cupiditas, nullum ibi desiderium honoris pulsat, aut potestatis ambitio, vocatur ambitio potestatis, quia ita pere cupimus
plura habere et etiam dominari cupimus, ambitionane. Nullus ibi diaboli metus, non timor erit diabolus. Insidiae demonum nulle, et est demones, vel demoni, plerumque demones dicimus, demones nihil poterunt contra nos agere, vel facere. Terror Gehennae procul habest, si dicet, mors neque corporis neque anime erit, sed immortalitatis munere vita iucunda. Id est vita erit iucunda, dato, quo dato munere, dato, donum est munus, munere, vel donatione, ignoscite, donatione vel dono immortalitatis. Bene, hei cabui, quod hodie referam vobis, vel referrem, ecce, spero vobis placere, et vobis fore auxilium in interpretandis et in intelligendis textibus, quos fortasse raro hodie legimus. Valete.